Todavía del Atlético, esto hace unos instantes. Lo siento mucho, no es el día hoy. Sé que hay muchas espera, pero hoy no es el día. Pues no era el día. No es el día. Muy sorprendente la decisión de que salga a hablar y que no comunique nada cuando dijo que antes del sábado iba a decirlo. Instagram de Griezmann, un detalle, dibujos animados con sus botas, promociones, etcétera, etcétera. ¿Qué camiseta lleva en el Instagram esta mañana? La del Atlético de Madrid. No sabemos si eso indica efectivamente que se queda en el Atlético de Madrid porque no lo ha confirmado. Él mismo anunció que aclararía su futuro antes de que arrancase el Mundial, pero en su esperadísima comparecencia de hace unos minutos, Antoine Griezmann ha decidido seguir con el misterio. Pese a la brutal expectación en torno a su futuro, el francés no aclara nada. Sigue enrocado en el mismo argumento en el que ha estado estos meses. No es momento, ¿no?, de hablar de mi futuro. La estrella de Francia continúa muda, sin deshojar una margarita que tiene a los aficionados de ambos bandos en vilo. Alejado del lío, se centra en su selección, pero Griezmann alarga así una agonía que lleva inundando las portadas durante toda la temporada, que ha dejado cientos de titulares y que ha enfrentado por el camino a Barça y Atlético de Madrid. Mientras de un lado haría todo lo posible para que no perdiera a Griezmann, y de otro hacen todo lo posible por convencerle, Antoine sigue sin dejarnos saber si se queda o se va. Sin acabar de... Abrimos un poco el medio, que es donde aprovecha este muchacho, el número 10, no sé cómo se llama, y nos hace pues ya dos introducciones ahí que nos cuesta. No sabe cómo se llama Eden Hazard y lo peor es que acaba de jugar contra él. Este muchacho, el número 10, no sé cómo se llama. No conoce Óscar Ramírez a Eden Hazard. Y después de perder 4-1 contra la Bélgica de Hazard, los palos serán de esperar. Que él se llama Eden Hazard, juega en Inglaterra, es el 10 y el mejor jugador de Bélgica hace mucho tiempo. Lo ha pretendido varias veces el Real Madrid. Yo no sé cómo da la charla si ni siquiera se sabe el nombre de los rivales. Y estoy hablando de figuras mundialmente conocidas. Un error imperdonable del seleccionador de Costa Rica. El número 10, no sé cómo se llama. Que perdió en el campo, pero perdió mucho más en rueda de prensa. No conoce Óscar Ramírez a Eden Hazard. Y estoy hablando de figuras mundialmente conocidas. Le pillaron desprevenido y cubrieron de harina y huevos a su compañero y así dejaron con esta pinta al azulgrana. Fue al final del entrenamiento y las hostilidades se desataron. Neymar quería más y pilló un huevo disimuladamente. Su víctima era Fagner, que cumplió años ayer. Falló, pero avisaba que no había acabado. No paró hasta que le cogieron. El caso es que Neymar aprovechó para plantarle un huevo en la cabeza a su amigo Thiago Silva, que salió disparado detrás de él. Neymar se partía, había tenido para todos. Se lo comentaba Marcelo, su amigo de confidencias, que fue quien le traicionó. No se lo esperaba, pero acabó en el suelo y atacado por sus compañeros. El cazador cazado. Ahora era de él de quien se reían. Se habían ensañado. Y es que este es el ambiente que rodea a la expedición brasileña. Todo sonrisas, muy buen rollo y mucha confianza en este Mundial de Rusia.